Anau ne benzin men ana üydü jarayın dep jatır ma? Барангез рахмет айтайын деп мен білмедім ғой, бірақ та қазір нақтағы бомбалардың барлығын алып тастайық. Бомба липучкілер ғой, алынады ғой наң бәрі. Содан кейін барып үйге қарай басайық, енді жаңбыр да жауып кетті ғой. Білесіздер ме достар, кешегі бір бала бар ғой, соны әлі бойлап отырмын. Ол білесіздер ме, ол маған көмектескісі келді, бірақ ол... Бірақ мен оған типа грубить етіп жүрдім да, типа жоқ бол бар деп қу жүргендей болдым да, соны ойлап отырмын әлі. Кешір, сәл кеш қалып қойдым, енді қайталанбайды. Мен сені есіңе салайын, тағы да осындай жағдай қайталанатын болса, сені алып біткен мусордан қайтадан апарып тастаймын. Көріп тұрсың ба, қазір үш адаммен төбелесесің. Егер де жеңсең, 1000 теңге аласың. Ұтылсаң, тая жеп қаласың. Бас, давай! Келісім бойынша әкел ақшамды, мен честно үшеуін жеңдім.
Білесің бе, келісім өзгеріп жатыр. Енді 10 адамды жеңу арқылы сен 1000 теңге ұтып аласың. Егер де келіспесең, жолың ашық кете бер. Все, әкел мың тенгені. Мен енді бұл жерге келмеймін. Кетті отыр, хотя бы үйіңе дейін апарып тастаймын. Мен айттым ғой, маған көмек керек емес деп. Саламу алейкум. Мен ғой Ержан. Жұмыс жайлы хабарласып едім. Бізге диплом жоқтар керек емес. Білесіздер ме достар? Мен деген мектептерді бітіре алмадым, диплом да жоқ. Ал анам болса, ауыр халде ауырып жатыр, оған операциясына ақша керек. Сабақтарыңызды оқыңыздар достар. Қалайсың, брат, менің атым Джонни болады. Осы бір ауылдан өзіме кафе бизнес ашып жатыр едім. Сен секілді адамдар керек еді маған. Сол кафеме бір күзетші іздеп жүредім. Сен соған дәл кандидатсың. Ақша жағын уайымдама, жұмысыңды жақсы орындаған сайын ақшаңды көтеріп беріп тұрамын. Және де бұйырса анаңның еміне ақшаңды жинап қаларсың. Есімің кім болады? Диплом анау-мынауға қарамай, бастысы адам адал болса болды. Есімім Ержан болады. Негізі мен сенің кафеңе көмектескен себебім просто. Баяғыда көп жаман нәрселер жасайтын едім. Хоч бір рет болсын көмектесейін деп шештім. Сенсіз жоқ болар еді бар әлем күндегі. Сенсіз қайда мен еді бар әлем өлмедім. Мүмкін бұл сен үшін тек қия, сен үшін жаным төмен қия. Егер менің қолымда болса, толған айды сыйлар ем саған. Сенсіз жоқ болар еді бәлем күндегі. Сенсіз қайда мен енді бар әлем. Ау, брат, жұмыс осы. Өзіңде көрген шығарсың кафенің қандай екенін. Бірінші этаждағы менің үйім болады, ішінде кіріп тұра бер пока что. Главное, безопасность бірінші орында болса болады.